Este chiquito, este tiene como 2 meses. Ya ha peleado. Y este también ha peleado. Este tiene más o menos 3 meses. Este también ha peleado. Este tiene ahí, tú sabes. Pero este es más grande de todo. Chequea. Va que animal, muchacho. Eso está, oye. Ay, sí hay, muchacho. En esa vainita sí hay. Este es un cole sábana, yo le saqué una cría ahí. Este es un coronita, le falta una aleta. Yo no lo eché y se la muchacha. Y este es un corona, míralo ahí. Es una dragona azul, una hembra. Un lagunero. Otro lagunero. Con ese yo saco androide, con ese lagunero. Aquí está un dragón con una dragona, él ahí. Aquí estoy sacando una cría de pigo, ese, bueno. Y el azul mío. Le iba a sacar una cría con una dragona, pero no, dije que no. No voy a ver si lo logro sacarlo de ahí. No quiere salir. Es un pigo azul. Te voy a enseñar la cría mía ahora para que tú veas qué es lo que es, papá. La cría mía. Vaquea nada más. Sensato, esas crías tienen como 1 mes y pico, ¿verdad? Esa. La otra por ahí anda agachada. Y la otra por ahí. Esa era de un dragón manchado que yo tenía. Es una piba hembra esa. Pues allí tengo 2 crías más que sacar, tú ves. Bacana, aquí tengo otra ahí, papá, aquí tengo otra papá también. Pero eso tú sabes, eso es vaina bacana.